Selamat datang kembali di channel YouTube Kisah Misteri Horor Pada kesempatan ini kami hendak mengisahkan tentang Terowongan Gaib Hutan Blora Seperti biasa, sebelum pemirsa channel YouTube Kisah Misteri Horor menyimak kisah ini Silahkan siapkan cemilan dan dalam keadaan santai kalau sudah semua, mari kita mulai mendengarkan kisah ini. Semua nama dalam cerita ini disamarkan. Mohon maaf jika ada kesamaan. Perkenalkan namaku Susi. Perjalanan waktu itu bisa dibilang sebagai perjalanan yang tidak akan pernah kulupakan selama hidupku. Kenapa? Karena selain bisa dikatakan sangat mencekam, kami semua masih bisa dikatakan beruntung karena hanya disesatkan dan kembali dipulangkan. Andai saja waktu itu Tuhan berkehendak lain, mungkin hingga saat ini kami dan seluruh penumpang BAS akan benar-benar menghilang dan tidak akan pernah kembali. Cerita ini berawal ketika aku hendak mengunjungi rumah saudaraku yang ada di Jawa Timur. Karena saat itu aku masih berada di luar kota, tentu saja saat itu adalah saat-saat yang benar-benar sangat ku nanti-nantikan. Karena selain aku sudah lama tidak berjumpa dengan saudaraku, waktu itu aku memang hendak dijodohkan dengan salah satu rekan saudaraku yang memang sudah pernah dibicarakan sebelumnya denganku. Dan setelah hari yang sudah kunanti-nantikan telah tiba, Akhirnya, hari itu pun aku berangkat menuju Jawa Timur dengan menaiki bas pahala kencana. Selama perjalanan, waktu kuhabiskan dengan beristirahat. Benar sekali, hal itu memang sengaja aku lakukan karena aku ingin terlihat segar dan bugar ketika berjumpa dengan saudaraku di keesokan harinya. Namun, sayangnya... Di tengah-tengah aku tertidur lelap di dalam bas, aku mengalami mimpi yang sangat buruk. Waktu itu, di dalam mimpiku, aku seolah berada di tengah-tengah keramaian perkampungan kuno dengan pemandangan yang sangat aneh. Semua wajah orang yang ada di sekitarku saat itu terlihat pucat, dengan tidak ada satupun yang menghiraukanku. Dan tidak berhenti di situ saja. Aku pun juga melihat pakaian yang dikenakan orang-orang tersebut masih sangatlah tradisional khas Jawa. Melihat hal itu, tentu saja aku sangat kebingungan, tidak karuan. Namun akhirnya aku menghampiri salah satu orang yang terlihat duduk tidak jauh dariku, yang dengan anggunnya mengenakan kebaya lengkap dengan selendang tipis yang digelantungkan di pundaknya. Bu, ucapku sopan. Namun anehnya, bukannya menjawab pertanyaanku, ibu-ibu tersebut tiba-tiba berlari seolah melihat sesuatu yang ada di belakangku. Mengetahui hal itu, aku pun seketika terkejut dan tentu saja langsung menoleh ke arah belakang tubuhku agar aku dapat melihat apa yang ibu-ibu tersebut lihat. Dan setelah aku menoleh ke belakang, tiba-tiba aku melihat sesosok lelaki tua yang tidak mengenakan pakaian dengan wajah yang sangat menyeramkan. Kulit wajah lelaki tua tersebut terlihat terkelupas, tidak karuan badannya keriput dengan seperempat kepalanya berlubang. Melihat hal itu, tentu saja aku seketika berteriak dengan sekuat tenaga, "Ditambah suasana ramai orang yang sebelumnya kulihat." Waktu itu tiba-tiba berubah menjadi gelap gulita. Namun akhirnya aku pun bersyukur karena semua yang kulihat tersebut hanyalah mimpi buruk. Waktu itu aku memang terbangun karena bas yang kutumpangi membunyikan klakson berkali-kali karena sepertinya ada kendaraan lain yang menghalangi laju kendaraan ini. <tip> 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 Alhamdulillah, cuma mimpi, ucapku dalam hati sambil melihat ke kanan dan ke kiri. Yang ternyata, aku masih berada di dalam bas yang saat itu tiba-tiba berjalan pelan. Tapi sayangnya, ketika aku menoleh ke kanan dan ke kiri, aku melihat keadaan di luar bas sangatlah gelap gulita. Ditambah, saat itu sepertinya bas yang aku tumpangi tersebut sampai di tengah-tengah hutan belantara yang minim dengan cahaya. Dan tidak berhenti di situ saja. Saat itu, aku juga melihat seluruh penumpang yang ada di dalam bas ini sedang tertidur lelap, dengan diiringi suara bas yang terus-terusan membunyikan klaksonnya. Melihat semua itu, tentu saja aku seketika berdiri dan melihat ke arah depan, yang ternyata di depan bas yang aku tumpangi ada sebuah kendaraan besar yang sedang berhenti. Oh macet, kirain ada apa, fikirku dalam hati. Namun ketika aku kembali duduk di tempat dudukku, aku tiba-tiba merasakan jika ada sesuatu yang aneh di dalam bas ini. Suhu di dalam bas saat itu, tiba-tiba berubah menjadi lebih dingin dari sebelumnya, dan tidak berhenti di situ saja, ketika aku mengarahkan pandanganku keluar jendela, Malam itu aku mendengar suara banyak orang yang entah dari mana asalnya, suaranya kok seperti di tengah-tengah keramaian ya. Padahal ini kan hutan, ucapku dalam hati sambil melihat ke arah jam tanganku yang masih menunjukkan pukul 2 dini hari. Tapi karena aku mencoba tidak menghiraukan semuanya, Akhirnya, aku pun kembali memejamkan mata sambil menata jaketku. Karena saat itu aku benar-benar merasa sangat dingin, tidak seperti biasanya. Namun, sayangnya belum sempat aku memejamkan mata, tiba-tiba aku diajak bicara oleh wanita yang ada di sampingku yang sebelumnya tertidur pulas. Jangan tidur, Mbak, ucapnya tiba-tiba. Hehehe, iya, Mbak, abis. Dingin banget, jawabku sopan. Berdoa aja mbak semoga kita selamat, sahutnya. Mendengar hal itu, tentu saja aku seketika terkejut dan langsung menatap wanita yang sejak awal memang tertidur tepat di sampingku tersebut. Maksudnya, tanyaku, coba deh mbak lihat keluar, jawabnya sambil menunjuk ke arah luar jendela yang sebelumnya memang ku tahu hanya ada pepohonan jati yang rimbun. Dan benar, setelah kutoleh ke arah luar jendela, waktu itu aku tiba-tiba melihat keramaian perkampungan yang sepertinya sama dengan keramaian yang kulihat dalam mimpiku sebelumnya. Waktu itu, dari dalam bas, di luar aku melihat ada beberapa orang yang menggendong anak kecil. Ada juga yang sedang memikul kayu bakar, dan masih banyak lagi yang lainnya. Hingga saat ini, aku pun masih ingat dengan sangat jelas suasana waktu itu benar-benar terlihat aneh. Di tengah-tengah tahun yang sudah modern seperti ini, masih ada perkampungan dengan masyarakat yang berpakaian tradisional seperti itu, Fikirku. Namun, sayangnya belum selesai aku melihat semua itu. Tiba-tiba mesin bas yang aku tumpangi tersebut mendadak mati dengan diiringi wanita yang sebelumnya ada di sampingku tersebut tiba-tiba berjalan pergi ke arah depan sambil tersenyum lembut ke arahku dan tanpa memperdulikan hal itu, aku pun kembali memperhatikan ke arah luar bas sembari melihat aktivitas orang-orang yang ada di perkampungan tradisional tersebut. Dan selang beberapa lama kemudian, Pandanganku teralihkan dengan seluruh penumpang yang ada di dalam bas. Tiba-tiba gemuruh, tidak karuan. Semuanya terlihat kebingungan serta ketakutan karena ternyata, menurut Bapak Kernet, bas yang aku tumpangi saat itu telah tersesat. Karena perasaanku yang sudah sangat tidak enak. Akhirnya, aku pun langsung berdiri dan keluar melalui pintu belakang bas ini agar aku segera mengetahui apa yang sebenarnya terjadi. Namun, anehnya, ketika aku turun dari bas tersebut, aku melihat pemandangan yang sangat tidak masuk akal. Benar sekali, saat itu aku tiba-tiba berada di tengah-tengah hutan belantara. Lokok di tengah hutan, jalan rayanya mana? "Ucapku kaget. Waktu itu, jantungku seketika berdetak kencang, tubuhku gemetar dengan fikiranku yang sudah sangat ketakutan, tidak karuan. Ditambah saat itu, aku juga tidak lagi melihat perkampungan yang sebelumnya kulihat dari dalam bas. Hal itulah yang akhirnya membuat aku berpikir, jika bas yang aku tumpangi telah masuk ke dalam dimensi lain hutan ini." Bahkan bukan hanya bas yang aku tumpangi saja. Saat itu, kendaraan besar yang sebelumnya sempat kulihat ada di depan bas pagi itu juga ikut tersesat bersama kami. Tentu saja, hal itu tidak bisa dijelaskan secara logika karena selain tidak adanya jalan raya, bas yang aku tumpangi tersebut berukuran sangatlah besar. Hal itulah yang akhirnya membuat aku beranggapan jika ini semua adalah ulah makhluk halus. Dan setelah aku puas melihat-lihat sekitar, akhirnya aku pun bergabung bersama penumpang lain untuk berkumpul agar kami semua tetap aman. Dalam kesempatan waktu itu, aku mencoba mencari wanita yang sebelumnya duduk bersamaku karena menurutku. Dia mengetahui apa yang sebenarnya terjadi, karena seingatku, sewaktu di dalam bas, dia sepertinya juga melihat perkampungan yang saat itu aku lihat. Namun, sayangnya setelah aku mencari ke sana kemari, aku tidak berhasil menjumpai wanita tersebut. Bahkan, aku juga sempat bertanya dan menceritakan tentang ciri-ciri wanita yang kumaksud. Tidak ada satupun dari penumpang bas yang mengaku melihat wanita yang memiliki ciri-ciri yang aku sebutkan tersebut. Dan singkat cerita, akhirnya aku pun memilih untuk kembali masuk ke dalam bas, karena selain sambil menunggu bantuan tiba, suhu di hutan tersebut memang benar-benar sangatlah dingin daripada di luar dingin. Mending aku masuk ke dalam bas sampai bantuan tiba, fikirku. Ketika menunggu di dalam bas, tentu saja aku kembali memandang keluar jendela sambil terus memikirkan kenapa semua ini bisa terjadi. Namun anehnya, ketika pandanganku fokus ke salah satu pohon yang terletak agak jauh dari bas ini, tiba-tiba aku melihat adanya wanita yang sedari tadi ku cari-cari. Wanita tersebut terlihat berjalan pelan ke arah samping, dengan tidak sekalipun menoleh ke arah bas ini. Dan yang paling membuat aku terkejut adalah pakaian yang dikenakan wanita tersebut sama persis dengan pakaian yang dikenakan oleh ibu-ibu warga perkampungan yang sebelumnya kulihat dari dalam bas. Melihat hal itu, tentu saja. Aku seketika meyakini jika wanita tersebut adalah makhluk halus penunggu hutan ini, dan tanpa lama-lama lagi, akhirnya aku pun memalingkan pandanganku dan memilih untuk tidak menceritakan apa yang kulihat kepada siapapun. Karena aku berpikir, saat itu bukanlah saat yang tepat jika aku menceritakan semuanya kepada orang lain. Dan dengan tetap menyimpan semua itu, akhirnya aku pun berdoa sebisanya agar aku dan seluruh penumpang bisa keluar dari hutan ini dengan keadaan yang selamat. Akhir cerita, setelah beberapa jam kami menunggu, pihak berwenang pun datang untuk melakukan evakuasi, yang tentu saja dengan perasaan yang sangat kebingungan, tidak karuan. Kok bisa bas sebesar ini sampai di tengah-tengah hutan seperti ini tanpa adanya jejak ban ataupun lecet di bodi bas? Padahal kayu di sini kan besar-besar. Pertanyaan seperti itu pun terus menjadi tanda tanya besar. Seiring kenyataan yang terjadi, memang sangat tidak masuk di akal. Akhir cerita. Siang itu pun, kami berhasil dievakuasi dan berita tentang kejadian ini pun terdengar hingga kemana-mana. Hingga cerita ini ditulis, kejadian tersebut masih sangat teringat, jelas di kepalaku, dan menjadi pengalaman tersendiri bagiku yang mungkin akan menjadi pengalaman yang tidak akan pernah aku lupakan. Kami akan mencoba menganalisa apa yang sebenarnya dialami oleh bas pahala kencana tersebut, bagaimana kronologis perjalanannya hingga apa yang sebenarnya terjadi. Sudah kami sampaikan secara singkat, bas tersebut ditemukan di hutan jati yang berada di kawasan hutan Blora, dan jika kita membicarakan hutan Blora. Tentu saja, bukan hanya bas pahala kencana ini saja yang pernah mengalami kejadian tidak masuk di akal, namun ada juga bas-bas lain yang ternyata juga pernah mengalami kejadian yang sama. Bagaimanakah kejadiannya dan hal mistis apa saja yang pernah terjadi di sana? Apakah memang benar ada terowongan gaib? Nah, para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor. Itulah kisah misteri dari kami. Bagaimana tanggapan Anda mengenai kisah ini? Silahkan tuangkan dalam kolom komentar. Para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor, tentu penasaran dengan kelanjutan kisah-kisah kami yang lain bukan? Silahkan ikuti kisah-kisah kami yang lain selanjutnya esok hari di waktu dan jam yang sama. Dengan cara klik subscribe dan juga loncengnya, agar Anda selalu mendapatkan notifikasi jika channel YouTube ini mengupload video kisah terbaru.